Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 32. Splikashon Salmo 32. Salmo 32 ta un salmo di sabiduria, enlightenment, un salmo di lus. Un salmo ku ta siña nos algu importante. David ta ekspresá ku e ta aliviá di e sufrimentu grandi ku e tin, ku ta el a karga atrabes di hopi tempu. E ta hopi kontentu ku esaki. Salmo 32 ta papia di dos kos. Den e promé verso 1 te ku 5, e ta papia di e alegria ku Dios a yuda David ku su fayo i ku ta David ta liber di kulpa ora el a konfesá esaki na Dios. Dios a kita su kulpa i su piká. Pues David tabata ta hopi kontentu i e tabata tin e alegria ku Dios a yud'é. I e di dos kos ta den verso 6 te ku 11, e ta papia over di e fe i e speransa ku David tin den Dios. E ta hopi konvensí ku Dios ta yud'é semper. E tin asina un konfiansa den Dios ku Dios ta guia David i su pueblo riba e kaminda korekto. David ta buska su kulpa. E ta keda buska su kulpa, pasobra e ta bisa si tin tantu kos ta pasa, mi mester tin un kulpa un kaminda. Anto e ta buska su kulpa, anto e ta sinta wak i analisá su mes kiko el a hasi robes p'e pasa tantu desaster i miseria i desgrasia. Buskando esaki, e ta bin topa ku Dios, e ta bin enkontrá ku Dios. Entonces esei ta algu hopi maravioso ku ta bunita pa eksperenshá. I e ta eksperenshá e pordon i miserikordia di Dios. Ke men, nos, nos tambe den nos bida, ora ku nos ta buska Dios i buska Dios di kurason sinsero, un kurason puru, kurason di bèrdat, bo ta bin eksperenshá e kos aki. Anto ta masha masha bunita mes kon Dios ta pordoná, kon Dios ta tene miserikordia ku nos, kon Dios ta tene miserikordia ku hende, e ta algu presioso pa mira. Nos por usa e salmo aki pa penitensia. David ta pidi penitensia, e ta den un ansha, i miserikordia ta algu di Dios i Dios ta pordon'é. E tin e pordon aki, anto ora ku nos ta deseá esaki, Dios ta tene miserikordia ku nos. Pero nos tin ku pidi pordon tambe, arepentí i pidi pordon. David ke siña su pueblo kon tin ku sigui i ta pasa su eksperensha over kontando kuantu sla el a haña den bida, kuantu sla i atake, kuantu lucha e tabata tin i ku Dios a pordon'é. Kuantu kos el a pasa den i Dios a pordon'é i Dios tabata tin miserikordia kuné. Ántes e pensamentu aki tabata ta asina ku ora bo hasi piká bo ta haña kastigu. Anto ku Dios no ta tene ora misericordia di bo i si bo bida bai malu bo mester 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 a hasi algu robes pa karga e kulpa. Pero nos mester komprondé den e bida aktual ku Dios ta pordoná. Dios no ta kastigá manera den e pensamentunan di e tempunan di ántes, pero e ta pordoná. P'esei el a demostrá esaki tambe, e pordon riba e krus, ku el a duna su úniko Yu, ku ta Hesus, pa bai riba un krus pa salbashon, pues pa nos por haña pordon di piká. Anto, Hesus a muri pa nos pikánan. Anto esaki ta un demostrashon di amor, ke men Dios ta un Dios amoroso. Anto komo e tin tantu amor den djele, e la manda su Yu pa asina ei Hesus por a bai riba krus i karga tur e kulpa, karga tur e pikánan pa nos por ta liber. Anto asina ki Hesus a demostrá amor i Hesus a muri pa tur piká, pa asina kada persona ku a hasi daño por haña un oportunidat di nobo pa kambia su bida, pa transformá, salba i salba for di e erornan i e prizòn ku e ta biba aden. Pasobra ora ku nos no sa mihó òf ora ku nos no ta konsiente i nos no tin saber di sierto kosnan, nos ta nos ta skohe tin bia algu robes, nos ta hasi daño, nos ta papia palabranan ku no ta bon, nos ta pensa sierto kosnan ku no ta bon òf nos ta hasi akshonnan, nos ta disidí kosnan ku no ta bon. Ta pasobra niun hende no a siña nos mihó. Ta pasó tambe tin bia nos ke mustra ku nos mes por i nos ta chambuká numa hasiendo fayo tras di fayo òf nos ke demostrá ku ta asina e kos ta, ta nos wèl tin ku bai dilanti i tur e kosnan aki ta demostrá ku eigenlijk nos no konosé Dios. Pero ora ku nos konosé Dios nos tin ku laga Dios guia. Anto ora Dios guia e mes ta bai mustra bo e fayonan, anto e ora ei e ta bai tene kompashon. Paso e ta tene kompashon ku hende. Anto e ta duna nan oportunidat di nobo pa asina ei por drecha e fayonan. Òf laga nos bisa si e fayonan ta kosnan ku no por drecha pa nos por sigui. Anto esei ta e miserikordia di Dios. Paso e ke duna nos liberashon. Liberashon ta algu hopi bunita ku Dios por duna nos alma, anto nos tin ku simplemente asept'é. Si Dios ke duna nos un chèns di nobo, ami ta invitá bo akseptá e chèns aki, anto kuminsá di nobo, anto keda bou di e guia i e protekshon di Dios. Pasobra esei ta importante. No hasi nada riba bo mes, pero konsultá ku Dios. Wak si ta Dios su boluntat. Wak si ta e kos aki ta bini di Dios. Wak kon Dios lo skohe den kualke un situashon, kiko e ta skohe, kual lo ta e mihó eskoho. Anto e ribida ta bai bon pa nos tur. Enjoy the journey!